Meie oleme siis Jaana ja Kristiina ettevõttest Hopkid. Mul on täna kolm last ja ma tean, milline ajakulu ja stress kaasneb laste sõidutamise ja saatmisega. Mina ja paljud teised lapsevanemad on täna laste taksajuhid. Hüppasid tule. Me olemegi saanud jah, et inimesed ootavad seda kogukonna sisest sõidujagamise platvormi, et need 11 tundvad inimesed sõidutavad siis lapsi punktist A punkti B. Et noh, pigem, et see turvalisuse asi on kõige olulisem inimeste puhul. Nende teenusele on nii selge tellimus ühiskonnas, seal hulgas mine ise. Et kui nad suudavad tõesti luua keskkonna, mis viib lapsevanemad kokku lihtsalt, kergelt, turvaliselt, suudavad luua selle usaldusvõrgustikku sinne. Et ma ei pea iga hommik viima, et sinä võid ka vahepeal viia ja vastupidi, siis sellele on kindlasti tellimus, ei ole mingit küsimust sellest, see mulle meeldib. Siis ta ütles meile, et on korvpallikool, aga tegelikult seal on nagu neli korvpallikooli, mis on koolide lähedal. No, et just... lapsed saavad jala sinna. Jala saavad oma kooli. Ja nendel on hea dünamika see tiimi sees. Et seal ei ole seda, et mida sinä tahad või minä tahan. Või et seal on selgelt näha, et mis meie arvaamme. Ja see on väga, väga hea, kuna neid on neli. Neli on paljon. Neli on suur tiim sellises maailmas. Siis kuna arvamused peavad olema nendel erinevad, muidu see asja ei liigu edasi. Peab olema erinevad arvamusi, aga seda erinevates arvamustes nad peavad leidma nagu mitu korda päevas konsensuse. Ja mulle tundub, et seda nad suudavad.